natulos. Pakapanguros. Pakapanguros. Masabi na siya masindi na. Ina. Diyos maray na aldaw po sa Indogabos. Iayon ta po sa satong pagpamibi ang mga minasunod na misa intentiones. Thanksgiving and petition, dolot ni Nitz Abio, Sis Benang, Lorraine Evanen and Robert Eifert Jr., Lorraine Evana Clarete, Evan Lawrence Rubio. Thanksgiving for all blessings received, Dolot Candesena and Llantero family. Special intentions for complete healing of Maria Faydona Rodriguez, and for safety, good health of Viel Maria and Gerald Teodoro Rodriguez. For safety, good health of Carmen and Kervin Joseph Bunyag, offered by Benang. For safety, divine guidance, good health and financial stability of Arnaldo II, Cindy Bunyag, Michelle Angela Primavera, and Arnold Corby Bunyag, Maria Faydona and Jerome Rodriguez, offered by Benang. For complete healing of Patricia Morales and Rogelio Sumayaw Jr., offered by Morales family. To pass the licensure examination of Jerome Rodriguez as Chief Engineer, offered by Faye. For complete healing of Rolando Pielago Jr. For the eternal repose of the following souls, Father Luan Harsha and Father Sol Sais. For the souls of all dead members of CRC and LLFCC. For the soul of Arnaldo, offered by Benang. For the souls of Catalino and Asuncion, Nemesio, Paulina, Nicolasa, Sanes, Josefina, and Manuel, offered by Perfecto family. For the souls of Angelo, Concepcion, Norma, Nelly, Lorenzo, and all souls in purgatory, offered by De La Cruz family. For the eternal repose of Margarita, Monina, Milagros, offered by Vanji Alano. For all souls in purgatory, offered by Del Fornoles. Ngunyan iyo ang ikaduwang Domingo kan Adviento. Si Kristo napadigdi sa kinaban, tanganing itugdas ang kahadean kan Dios, na siya ang namamayo. Ang kahadean na ini, iyo ang presensya kan katanosan, pagkamuot, asin katuninungan. Ang Espiritu yaon sa kahadean, ipamibi niya to sa selebrasyon kan Eucharistia, na madara kita sa kahadean sa paagi kan maninigong pag-andam, kaiba na Espiritu na nagantabay man kay Jesus na nanitaw. Ang satuyang Santa Misa, pamamayuhan ni Reverend Father Darius Romualdo, Chancellor, Archdiocese of Cáceres. Matindog po ang kabos. Amen. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang apuntan sa itong mga kasalan, tanganing magkaning kong kitang magsilibrar at mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na kakamahan, asin sa indo mga tugang.
Nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa inyo mga tugang na ako'y pamibi sa kagurangan ng Diyos. Mahirap man lugod sa to ang Diyos na makakamahan, masin pakapatawadan sa itong mga kasalan, daron kita sa buhay na naing kasagpuran. Amen. Diyos na makakamhan asin mahirapon, ang mga nagidali sa pagsabat sa imong aki, dahil lugoy maulang ni anuman ang mga kinabanon ng imo. Alagad ang pagkasabot ni langit mo ng kadunungan, maghimo sa mo na maging katuan niya. Siya na kay bangong nabubuhay asin nagahade, kasaro ka ni Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matutupo para sa liturhiya at tataramon. Madatong si Kristo, ang bagong hade, na madarakan liwanag sa banuaan na napatos nin kadikluman, nin huli sa pagkahade na pano nin kaluyahan. Riribayan ang kahadean na nagpagabat sa buhay nin tao, kan kahadean nin katiwasayan asin katuninungan. Hinanyugon po niya to ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Maluwas ang sarungsupang sa pungo ni Jesse, sa iyang mga gamot, sarong tubo, mabukat. Matugdon sa iya ang espiritu kan kagurangan, ang espiritu ni kadulungan, saka pakasabot. Ang espiritu nin hatol asin kabagsikan. Ang espiritu nin kaaraman sa kapagkatakot sa kagurangan. Magayagaya sa iya ang pagkatakot sa kagurangan. Bako susok sa hiling kan mga mata siya maghuhukom. Bako susok sa dangog kan mga talinga siya maghuhusay. Kundi suripot na maghuhukom siya sa mga dukha. Asin matanos na maghahatol sa mga mapakumbaba kan daga. Hahambakon niya ang daga sa badas kan sa iyang muso. Asin sa hinangos kan sa iyang imot, gagadanon ang tampalasan. Ang kasuriputan magiging habay kan sa iyang habayan. Asin ang kaimbudan, hagkos kan sa iyang puso. Dangan makikisampot ang lobo sa kordero. Ang leopardo sa sadit na kandi makikipagloko. Ang torilyo asin ang leon, sabay na mag-iidong itong sadit na barubata nag-aalaw sa inda. Ang baka sa kaan oso magsasabsab, turupil na magluluko sa saindang mga upon. Ang leon siring kan baka, magkagakan hindagami. Magkakawat ang umboy sa may luho kan kubra. Asin sa lungib kan rimuranon ang butas na aki, magawgaw kan kamo. Daisin da maano, dai mararaot. Sa dilog na banalong bukid, tapano ang daga kan kaaraman kan kagurangnan.
Siring nalantok ang tubig ang dagat. Tara, sa aldaw niyan, ang gamot ni Jesse, matindog bilang bandera kan mga banwaan. Diyan ang mga nasyon, magtutuyo asin ang sa iyang pahingaluan, mamuraway. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorial. Mamumurag ang sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin ang madagyang katulinungan, sagkod sulubnaan ang ulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin ang madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an bulan. O Diyos, tawan sa hadi ang sa imong katulan, ang sa imong kasuriputan sa aki nin hadi. Hukuman niya ang sa imong banwaan sa kasuriputan, asin ang sa imong mga duka sa katanusan. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an bulan. Mamumurak sa iyang mga aldaw ang kasuriputan, asin ang madagyang katuninungan, sagkod sulnop na ang bulan. Maghahadi siya poon sa dagat, sagkod sa dagat. Poon sa salo, sagkod sa kapuruhan, kan dagat. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an bulan. Taagawan niya ang daing sukat na nag-aarang, asin ang duka na mayo niya minatabang. Kakahirakan niya ang duka, asin daing sukat, asin ang mga kalag, kan mga duka, ililigtas. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an bulan. Pag umawon ang sa iyang ngaran, sagkod paman. Sa atubang kansaldang, madanay ang sa iyang ngaran. Bibindisyonan sa iya ang gabos na tribo kan daga. Uumawon siya kan gabos na nasyon. Mamumurak sa iyang mga aldaw, ang kasuriputan, asin an madagyang katuninungan, sagkod sulnop na an bulan. Ang gabos kinakaipuhan na may paglaom kay Kristo, asin an paglaom na ini, nangangaipumanin pagsunod sa kagurangnan, urog na sa pag-utob kan sa iyang tugon, na akoon ang lambang saro bilang sarong tunay na tugang. Hinanyugon po niya to ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Taan gabos na isinurat ka ito, isinurat para sa satong katukdoan. Tanganin sa pagkamatinios asin ranga na itinataukan kasuratan, magkaigwa kita ning paglaom. Itaom ang lugod sa indo kan Diyos ning pagkamatinios asin ranga ang pagkabaragay sa pag-isip uyon kay Kristo Jesus. Tanganin saro ang buot, sa saro sa nang dila, pamurawayo nindo ang Diyos asin Ama, kan kagurangan tang si Jesucristo. Kaya magpa-arak-akuan kamo. Siring na inako kamo ni Kristo para sa kamurawayan kan Diyos. Ta sinasabi ko, si Kristo naging lingkod nin sirkumsisyon para sa katotohanan kan Diyos. Sa pagparipon kan mga panuga, sa mga patriarka asin tanganing ang mga pagano magpamuraway sa Diyos. Huli kan pagkahera, siri sa nasusurat. Kaya magpapasalamat ako sa iyo sa mga nasyon asin nag-aaw sa imo mga anak. Tataramon kan kagurang. Salamat sa Diyos. Matindog po sa pagrukyaw kan banal na ebanghelyo.
An kagurangnan mapa sa Indo, asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na Ebanghelyo susog kisan Mateo. kamurawayan sa imong kaguranan. Kan mga aldaw na ito, nagdatong si Juan Bautista, nagaharubay sa disyerto in Judea asin nagsasabi, magbarakli kamo, taranina an kadian kan langit. Siya itong sinasabi ni Propeta Isaías, tingog na nagmumurahaw sa disyerto, andama ang dalan kan kagurahan, patanusa at sa iyang mga agihan. Anwa na ini nagugubing nin balukag nin kamelyo, naghabay nin anit, asinan sa iyang kakanon mga duron sa katanggang. Dangan nagluluwas pasiring sa iya ang Jerusalem, ang bilog na Judea sa kabilog na runa sa palibot kang Jordan. Asin nagpapabunyag sa iya ang salog Jordan. Ibinoy-boy ang sa indang mga kasaklan. Pagkahiling ng dakol na Pariseo asin Saduceo na nagdadagsa sa iyang bunya, nagsabi siya sa indang, mga umbon nin mga Rimorano, si Isay ang nagpasabot sa Indo na magmulag sa maabot na kaangkutan. Kaya magbunga kamo nin maninigo sa pagbakli. Dahil kamo maghuna na makakasabi kamo sa Indo, ama niyato si Abraham. Tanagasabi ako sa Indo, makakabangon ang Diyos sa mga gapong ini nin mga aki ni Abraham. Ang patok yauna sa may kagamot kan mga kahoy. Kaya ang gabos na kahoy na mayong marahay na bunga, pinapalon. Asin sinasakop sa kalayo. Ako nagubunyag sa Indo sa tubig para sa pagpakli. Alagad si maabot sa hudyan ko, urog na makusog sa ko. Sin pa ko akong maninigong magbitbit kan sa iyang sapin. Siya ang mabunyag sa Indo sa Espiritu Santo, sin sa kalayo. Kapot niya ang pantahok, lilinigan ang sa iyang inikan. Titipunon ang sa iyang mga trigo sa tampo. Alagad ang apa, susuluan sa kalayong daig, masisip. Maray na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imong Kristo. Diyos maray na aldaw sa Indo mga tugang. Si Pope Paul VI nagsabi, ang mga tao, ang modernong tao, dahil nagdadangog sa mga pastor. Kung sinda nagdadangog sa mga pastor, iyan inulit ang mga pastor, naging testigo. Sa ikaduwang Domingo ng Advento, tinataw sa tuya ang persona ni San Juan Bautista, ang inaapod niya tong preacher, na ninadangog mga tao, bako ninhulikan sa iyang pag-preach, kundi ninhulikan sa iyang pagtestigo o kan sa iyang pagpatuto. Medyo interesting sa tuyang liturhiya, pag ikaduwang lalo na pag-Advento, tinatawa ng espesyal na lugar si San Juan Bautista sa Advent Liturgy. Kung ang Advento sarong pag-andam sa pag-abot ni Kristo, then ang pag-andam na iyan, pwede niya itong ibuhon sa paagi ng paghurok-hurok sa sarong tawo, sa paagi ng sarong tawo, asinin sa iyang mga gibo. So hilingon niya to kung paano ipinahayag sa tuya ni San Mateo ang manunungod kay San Juan Bautista. Si San Juan Bautista ipinahiling sa Ebanghelyo bilang sarong tawong nasa disyerto o lantad. Na sabi digdi, si San Juan Bautista nagaharubay sa disyerto nin Judea. Ngunyan, anong espesyal sa inaapod niya tong disyerto? Ang disyerto, arog kang bukid, saro siyang lugar kung saan kita nakikisumaro sa Diyos. Kung saan kita nakakapag-hurup-hurup. Asin ini sarong dakulang karanasan o eksperyensya, asin mahalagang bagay, lalong-lalo na sa sarong leader, ang may panahon sa paghurup-hurup. Ninulitaan kinabanyato ngunyan, pirmi ng busy. Puon aga, maghapon, lalong-lalo na si mga nagtatrabaho,
garo takot na kita ngunyan mabakante o masilensyo. Dawa nga ni nagahalat, permi kitang nakakapot sa cellphone, nagdadalan sa YouTube, nagpe-Facebook, or nagkakawat sa satuyang cellphone. Kaya napakahalaga sa panahon ngunyan, ang tinatawan doon na disyerto. Tangani na igwa kitang encounter sa mahal na Diyos. Itong panahonin pagtuninong, tangani na kita makapaghurup-hurup sa satuyang sitwasyon. Mahalaga ini, permi ko ining inuulit-ulit, ninulit akong mayo na kitang panahon sa paghurup-hurup, nawawara ang satuyang humanity. Dahil niya to na paghuhurup-hurupan kung si isay kita bilang mga ninalang ng Diyos, nagiging hababaw ang satuyang pagkabuhay, nagiging hababaw ang pakamidbita sa satuyang sadiri dahil mayo nin panahon sa pagseryoso sa paghurup-hurup sa satong pagkabuhay. Pangduwa, si San Juan Bautista is a man of simplicity. Napakasimple kan sa iyang pagkabuhay, nahihiling sa iyang pagbado, nahihiling sa iyang kinakakan. Bakong branded ang mga bado ni San Juan. Mahalaga ini yung lifestyle na ini, tangani na magpatunay kan sa iyang pagiging propeta. Girom dumunta si San Juan Bautista, ang huring propeta sa lumang tipan, sinsya man ang enot ang inaapod na bisagra, ang nagkukunay kang lumang asin bagong tipan. So napakahalaga, kaya sinasambit sa Ebanghelyo kung anong klaseng bado igwa siya in order to establish his authenticity, na siya mananggad totoong propeta. Siguro makahiling na kita minsan ito nga ning igwang mga sikat na parabulong na nagbubulong ng mga helang sa mga faith healer. Ayan. Minsan mahiling mo sinda sa saindang lifestyle, sa saindang kabanalan. Sa panahon ngunyan, medyo dipisil ang pagiging simple. Nagiging conscious lang kita kung igwanin mga iskandalo na nagluluwas. Kaya baga si mga aki inaapod si mga aki katong mga kontraktor Rakman ninhulitan nagpara-display ning mga branded na bag, mga bado asin iba pang kagamitan, anggot kita. Ayon, taano dahil mahiling ta ang discrepancy sa pagkabuhay asin sa income. Iyo din yan ang purpose kung taano tigre-report ang SALN. Magngangalas ka para araw kayo ng sweldo pero grabe ang pagkabuhay. Dipisil sa panahon ngunyan ang inaapod niya tong simplicity na kung saan kita nagmamaot nin mga latest gadgets, mga dekalidad na produkto na mabakal asin may pagsasadiri kita na akala iyo ang magtadara sa tuya nin total happiness. Alagad sa kaurihurihi, ma-realize niya to na kaipuhan sa naman palan ang simplisidad nin pagkabuhay. Ang simplisidad nin pagkabuhay nagtataong lugar, tanganing ang grasya nin Diyos magtalubo sa satong buhay. Pantulo, John the Baptist is a man of truth. Siya ang tawong totoo. Ang prevailing truth kang sa iyang panahon, iyo ang sa iyang pagkurahaw na magbago. Ang pag-apod sa mga tao na magbago. Asin ang pagbabago, bako lang sa luwas, kundi panlaog na pagbabago. Ang pagbabago sa paghiling na napakahalaga, kondisyon sa paglaog sa kahadean ng Diyos. Kaya pirmi niyang sinasabi, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Asin ang sa iyang pag-preach, ang sa iyang pagbalangibog kan maray na bareta, maisog. Sinabihan niya ang mga Pariseyo, asin ang mga Saduseyo, kamo mga ugbon, sabi niya, kamo mga ugbon nin mga rimuranon, kamo mga halas, magpatunay kamo na totoo mananggad ang sa indong pagkabuhay. Dahil niya kayang magpara-tolerate kan mga bagay na aram niyang sala.
Ang problema sa inaapod niya tong pagbabago o pagsulsul, iyo sa sinasabi niya tong kalyuhon na konsensya. Kalos conscience. Sabi ni John Paul II, nahiling niya sa modernong panahon na mga tao nawawaranin pakahulugan or pakaintindi sa kasalan, the loss of the sense of sin. Sabi man ni Pope Benedict XVI, sabi niya, ang mga tao ngunyan nawawaranan kang consciousness kung ano ang kasalan, the loss of the consciousness of sin. Asin mahiling niya to na totoo mananggad ang obserbasyon kanduang ini. Minsan nagtaw akong rekoleksyon. Asin sinabi ko ang inaapod na mga kasalan. Kasalan sa korupsyon, kasalan sa laman, pagiging unfaithful, asin iba pa. Alagad sabi sa kuya, kan si iba, Father, lahat naman kami gumagawa niyan, Father. Garubaga, ninhulita, ginigibo kayong kadakol, ang sitwasyon, nawawara ang pagiging, ang guilt, asin ang pagkakasala. Ini ang inaapod niya itong mga tugam na kalyuhon na ang konsensya. Kaya kaipuhan, magbalik kita sa basic Christian teaching. Taano ta nagdadanay ang problema sa gobyerno sa korupsyon? Dahil kinasanayan na, naging kalyuhon na. Nagiging kalyuhon na. Kung nagiging ordinaryo na ang SOP, dyan, kaya nagkakaigwanin korupsyon. So basic, mabalik kita sa basic Christian teaching. Ini-invite kita na magbalik sa basic piety, na ang pag-ako nin Eucharistia, ang pag-ako nin grasya, dapat ang satong kalag, ang satuyang pagkabuhay na sa estado nin grasya. So kung igwa akong na-admire sa mga tao sa Ebanghelyo ngunyan, iyo na ka nagtaram si San Juan Bautista, magbarakli ka mo, taharani na ang kadian kan langit, ang mga tao nagdangog, nagpabunyag, asin nagtubod. So, pirasa sa tuya, ngunyan, ang nagdadangog kan pangapudan ni San Juan Bautista. Pirang beses pa kitang masabi, magbarakli ka mo. Ang tataramo na iniyo, araw daw na pagirumdom sa satuya, ninhuli tagabos kita, makasalanon, kay puan niya to ang sakramento nin pakikipag-ulian. Kaya, mga tugang, ang modernong tao, dahil nagdadangog sa mga pastor na nagsasabing magbarakli ka mo. Kung sinda nagdadangog, iyan inhulita, pinapahalaga ninda ang pagka-Kristiyano. Amen. Matindog kita sa pagpahayag kan sa tuyang pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kaglalang kan langit asin daga, asin kay Jesucristo, aking bugtong niya kagurang nanta. Ipinangidam, huli kan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan, asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kan katulong aldaw na buhay liwat ali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa to kan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Amen. Pamibi nin banwaan, mantang nahinanyog niya to ang mensahe ni Juan Bautista, na nag-aapod sa to na magbago kan sa tong buhay, asin mag-uyon sa Ebanghelyo, mamibi kita sa satong langit no na Ama, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Ulito niya to. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang simbahan, siring kay Juan Bautista, magdanay na liwanag sa paglantad kan karatan, asin tingog sa pag-apod kan mga parakasala sa pagsulsol asin pagbagong buhay.
ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing iwaras sa to ang grasya na masabotan niyato na daita ng gad maaako si Kristo sa satong puso, kun daitang na midbidon ang satong mga kasalan, asin an pangangaiponin kaligtasan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing sa pagrumdum niyato na ang pagbabagong buhay nagpupuon sa pagkauruyon, agadon taan espiritu nin pakipag-ulian, urog na sa mga kapwa na satong nakulugan, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga nagihelang, an mga dukha, asin mga yaon sa laylayan kan sosyedad, makamati kan pagkamuot, pag-anduyog, asin pagranga kan sa indang mga kanatad, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Tanganing an mga gadan, mag-ugma sa presensya kan Diyos sa kahadean na sa iyang inandam para sa sainda, ipamibi niyato sa kagurangnan. Kagurangnan inanyuga ang samong pamibi. Kagurangnan na Diyos, warasan na ang samong pag-andam ngunya na Advento, magdara sa mo sa maninigong pagsilibrar kan pagkanitawo kan sa imong aki si Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ngunyan, isusunod po niya to ang pagsulo kan kandila. Ani kaduwang kandila. Ofertory. Mato ka po. Matindog po. Magpamibi kamo mga tugang, tangani ang sako asinan sa indong atang, maako man lugod kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan, asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Mamibi kita, kagurangnan namimibi kami, papagkanigua sa imo ang mga pamibi asin atang nin sa mong kapakumbabaan, asin kung saen mayong maninigo, an anuman natabang kan gibong marahay, ang tabayan mo man kami, kan tabang nin sa imong kapatawadan, uli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Itaas an mga puso. Initaas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamha na daing kasagkuran. Ta sa siring na pagkaherak namutan mo ang kinakban, sinugo mo sa mo an para tubos man sana. Binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasaklan. Tanganing mamutan mo sa mo, anamutan mo sa aki. Sa pagkuyog niya, binaago kami, para sa saimong mga balaog, na napatimasang mi sa pagkasala nindai pagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kay bakan gabos na angeles asin santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nagsasabi.
kagurangnan, ika ng God ang banal, borabo ning gabos na kabanalan, kaining mga atang namimibi kami. Pabanala kan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesukristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinasaluiban, sagkod sa pasyon, nagkuha siya nin tinapay asin pagpasalamat, binaak ini, asin tinao sa sayang mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa indo. Siring man, pakapamanggi, pagkuha niya man ng kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa sayang mga disipulos, nan sabi, magako kamugabos asin mag-inom kaini, tayni ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagrumdom sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat a pinapagkanigo mo, na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong papasiliyon, asin kan sa mong obispos, si Rex Andrew, asin kang gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturok sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawkon, kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kaiba ni Santa Maria Virgen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sayang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos na kayto pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigon maging kairas kan buhay na daing kasagkuran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahunan kan mga panahon. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Pagdalo
Panbuot mo sa dagat, isiring sa langit. Ang samong katanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya ngunya. Asin patawagon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo. Panmanayag makasala sa muya. Asin pare kami pagdaraan sa sugo, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maogmang paglaw masin pagdatong kan samong paraligtas na si Jesucristo. Ulitan sa imo at kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga kapanahonan. Isu-Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo. Ansa kong katuninungan tinataw ko sa indo, are paghilingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susok sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan danay na mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarawan kamo nin katuninungan. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya ang nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan mga inapot sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan.
Matindog po. Mamibi kita. Kagurang na nagangayo-ngayo kami, nakikimaherak sa imo. Kaming nabasog kan kakanon na banal, tanganing sa paagi kan pakisumaro sa mga misteryong ini. Tukduan mo lugod kaming madunong na magsiyasat kan mga bagay na kinabanon. Asin magdayupot sa mga bagay na langit nun, uli kay Kristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po sa pagpasalamat as in announcement. Pasalamatan tapuan sa tong celebrante niya na si Reverend Father Darius Romualdo. Ang sa tuya pong mass offerers, Mr. and Mrs. Arnel Rubio and family, as in Engineer Stephen Balang and family. Pasalamatan taman po ang mga akolito, ang nagbasa, ang ministro laiko, asin ang gabos na uya digdi na nakisumaro sa misang ini. Pasalamatan taman po ang sa tong collaborator, ang PBN Broadcasting Network sa padagos na pag-ayre kan misanin banwaan na madadalan kada alas 6 nin Domingong aga sa PBN Broadcasting Network asin mahihinanyog sa OKFM. Madadalan man po ang misa nin banwaan sa Facebook live streaming asin sa YouTube. Search lang po ang misa nin banwaan. Dahil po paglingawan, i-like, i-follow, asin i-share sa satong mga kabisto, lalo na sa mga nasa ibang lugar o nasyon na dai nakaka-attender nin Santa Misa. Salamat po. Matindog po para sa huring bendisyon. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ng kaming Diyos na mga kamhan, ang Ama, sinanaki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Diyos.